Khapangni takuktai bukuk song jorani nius sonorokno haina hai lamsogo tini belaino wan ama singsa mangpli belaino khakamjangnai kok o sungsaro tai krikha o sungsano yakari thangka sebuk khai tongnai khoroksa teacher khai tongnai haikaba master rung phwrwngai tongnai sopon koloi o sungsano yakari thangka o hayungno yakari thangka o sungsaro tai krikha tamoni mala belaino ti prasad farokni bisingo kwrui ti prasaro emnesi borok bangthaya emnesi kwrung bangthaya emnesi job khainai sebuk khainai bangthaya ni bisingo haina hai sopon koloi o sungsano yakari thikya tamoni himala thangnai board exam ni jora norok joto saimano roman script bai mas hya hnai mana khainai roman script no use khai maya haikaba board exam ni jora seimaya hnai rungsrungnai rokno samani a sopon koloi bongkha o sungsano yakarani nangkha o sopon koloi ni kami engkha tuiduni kami sang parawo tuiduni kami sang parawo boni achaimani para hekaba boni kami o sungsano tini phungjorano bo brain ustrukungoi hekaba tamon bagi brain ustrukungoi theinani nangkha hingkai assembly rogo hekaba bidan sabha rogo khorangti sajakmani je board exam ni jorawo roman script bai ta seidini mana khainai no kerak aksonana nangnai kerak sajarina nangnai hekaba suspend rok khaina nangnai hini je birudi opposition leader rok khorangti samani yagulo belaino pressure engkha sopon koloi ni thaniwo sopon koloi teacher boni thaniwo aboni bagai bo belaino pressure ma bai cinta ma bai wansok ma bai khlaiei tini brain ustrukungoi theinani nangkha omahai khlaino kothuma omahai khaino kamini lukurok omai khaino boni nokni borok rok bahaino kok samani mari tamon himala ti prasa bai ti prasa ni bisingno omahai kha kebeng laimani roman script bai mas hya hne je kok samane o sopon koloi boni ungkolawo kebo degar sunai jotong sukini khlai sanai jotong omahai rok policy pano tongi mano phiaba khoti ingmani loss ingmani o loss ingmani o gap no supungmai hangka ti prasa rok bai ti prasa no bukina nibo nangpikha oboni bagai belaina khairmo singsa ti prasa do pharokni belaina wanama singsa ti prasa rok thinango bo jagao thangnai thinango bom hai jagao tongnai omhai khlaina mol haikaba jora kabangma ia romoino roman script bai seikrung poet haikaba kobita seinai ro golpo seinai ro kabangma kok seikrung rok bahaino roman script bai seitaukjag hnoi seilai phaimani kudukma sal romoino bengali script roman script je janijar musungtui khlai je janjar choice khlai exam ro bahaino rui phaimani phiaba o 2023 BC jorawo ompini kaisa schoolo omhaika patimung patima bai tini sopon deborma bahaino sopon koloi bahaino pressure ngai haika brain ustrukungoi theinani nangkha obo bai kamini lukorok nukhungni borok belaino kaplaikha belaino khariok jakha phiaba kok obono sanamo sungo lukorok norokni comment khaidi omhai khlai ti prasa bai ti prasa theilaimani omhaika ti prasa bai ti prasa dofa hodano wansok lai boi bisingtei sukini khlaida ti prasa bai ti prasa omhaika buthanan sukini sugaitong hayakaba kubun ni order bai dobo omhaika mana khaitong obo norokni wansok mung bahai norokni comment la bahai omhai khlai ti prasa rok theitong mani bisingo tamu region tongkhana obo norokno sahandi lukorok takuktai bukuk song norok sahandi comment khaidi omhai khlai ti prasa rok je theitong mani o bisingo mung sasuk kaisa region masasuk dagi mumbai da hayengai sini ti prasa bai ti prasa ni bisingno loss ngai tongmane omhai mangpli norok ni wansok mungla bahai norok sandi jorani newso mangkhang kangkai taibo norokno phunugnani kebi real kothma norokno phunugnani bagai saito goi tongo omahaino tai kaisa haina hai mangpli omahaino kaisa kothma kasai phaikya hejamara ardi block by klaijak government agriculture government model orsat nursery obo keduk mas hal romoino pending ngai tongkha hekaba 2 year 6 month romoi aro samung khaine rok ungya hampana 18 jona samung khai tong
tongmani aroni nasari rokno goyam hindi thalik hindi aro koi hindi kebangma agriculture ni bufang rok thaisu rok chara phalaya koi 18 jona bro nukhung soli lai tongmani phiaba 6 mas romoi brok beton malia ungma bai o nasari bagan haikaba je agriculture model orchard nasari abo tabok bolong khawoi ripuji bai koplung ungoi lama sikri kha oma hai ungoi belai bolong khai sitrai tongkha age belai naithok tongmani age belai kaham tongmani phiaba brokno rang rejakliya salary rejakliya naikol jakliya aro agriculture department rok bahaino brokno nailiya ni bai abo bolong khai belai no sitrai tongkha age asu kaham tongmani age naithok tongmani aro ni sara rok supply khai tongmani thaisu rok bahaino age kaimani thai tongpai khetabok आज और नाइथक जागा tabok hamia jaga o use khaijagui tongkha tamoni mala hejamarani je orchard je nasari khaimani agriculture department obongkha kaise ADC hapang bai chalojak ADC hapang ni bukhaktui brok waire wai thangai saifano phiaba o samungno khlainani bagai kebo wansoknai korui kebo ni thaneo respond maya hanai omahaina aro samung tangnai rok busaka age samung tangma bu maya tabo 6 man kai thangma bu rang maya hangga singla bahai aro samung khaisi nai hini aro samung khani rok bahaino khorangti salaikya lukorok norokla o orchard nasari haikaba ADC amsani je nasari omai khlai je khaimani o party mongo norokla tamo sanamusung obo situtui state government omai khlai tongkha na ADC government situtui da o samungno khlaya khai tongkha haikaba aboni mungsasuk deramung do tong obo norokni wansuk mungla bahai norok comment khaidi norok sahandi buskango thinango ti prasarokno kaham development khaina thanggang ke agriculture department fishery department kebangma department sekango himna nango hayakaba brok ni bisingtene ti prasarokni bina fishery rok manoi developing nani yapri phiaba omai khlai bolong khawoi o amchani jerai khonai hayakaba sikla rok aro swag nangjaknai drugs ajaknai susi sajaknai berai jaknai adari jaknai jaga thai hai ngi kaisa belai jaga sitra hai use khaijagi tongkha o jaga age belai tongthok tongmani hatai mura susuro belai no nobar sip tongthotok o jaga thangnai mani yagulo abono kaham khlai development khaikangkai amsai hejamara amsai ni lukorok bahaino agriculture department bisingtui srungmung tei aroni chara rok nawoi kebangma develop sak ni bina fishery ni facility rok nawoi buskang develop khainani lama bo ungo phiaba norokni wansok mungla bahai lukorok norok sahandi brok tamo kok saka brok tamo kok saka norok bukhanai naidi omhaikana kerang tongdi jorani news
Hezamara ADC Agriculture Government Model Orchak Nasari Khaimani Jagawo Bolong Khai Tongkha Naikol Zagriya Bishini Romui or Nursery Shamong Khainero Khorok Sini Tabuk Bo Rangmaya Engui Yashi Shurjak ADC Agriculture Department ni Bekhaktai Pipasarok ni Development Agriculture ni Bekhaktai Hezamara Amsani Lukurok Imang Nubi Mandia Tabu or Nursery Khaijaknai Thai Shamong Hamyawo Thebajagi Tongkha Amchani Chirai Khonairok Juak Sushi Hamya Lama Tongjaknai Thai Engri Tongsiwo Tabo ADC Habangni Bekhaktai or Naithok Development Thai no Shinai Nungnai Habang Tamo Wansuk no yang thaisu kaijak ro norok nugui mangkhana obo joto bolong khai tongpaikha norok nugui mangkhana ADC amchai hekaba Hezamara RD block by kalaijak agriculture ADC ni department hekaba ADC hafang ni norno tini ringman karan ka itu soseng Cina orsa seng samung kaimani seng prai tak bai soi bosor soi masa seng solidon ngane seng kono rang maya kono phana seng maya ngai seng kam kai khalayo juglan khalaga ngai abon bising te ngai seng abono seng jakar marika kai bosrang seng maya ngai seng somete somoi masa jap ngai seng masi jap sanaiga ngai sabta hijab ngai sabta hijab sanaiga ngai seng no abodi ya bro aboni baganya ngai seng no tenim seng marung ka ngai seng asaga pro agi sini agin ko go masawo dili baba gi sipem na malo tongpuru ka abo apuru kai obagan busun na to tongani seng apuru muti ka jengai seng kai ko bunya bin ko moteno seng kai kai seng phonu boribo thasu bagan kai ka lesu bagan kai ka andros bagan kai ka goyam bagan kai ka ngai lemu bagan kai ka mosami bagan kai ka komala bagan kai ka goyam bagan kai ka seng khaya bagan kai ka ngai khum bagan kai ka ngai seng apti khaya seng oja develop kai ka azora bo asomayuta khaimani pore ngai seng amti supply ro hoka supply ro homani bo seng motamuti thalik ro hoka jamisara ro hoka obo haige seng ro hoka onyo no bororo no abude aroni hote borono phaichang kai ka seng obo ro haige seng ro hoka abo haige seng samo phai tongani tabo kai chini kam nostong thamika bagan no nostong toka tabo sini thajuk thai tongo komla thika lesu thai tongo seng abu joton phunung mano abu joton seng abu maya nang tawa abu amani ro nugui abu thai nugui seng maya nang tabo nostong thaka bagan no obo hai no khorok busuk samung khale tongai manoro seng samung khama engai taksu jara seng 12 jon tongo 아기가 16전 가요. 아니 그 16전 16전 가요. 랑마야 고야 솔리마야 그 잔자 감카이 자나니 난고. 근데 바로 그 잔자 탕고가 또 대칼리에 또 약간 탕야를 부속이야. 나도 좀 쫄이 가 버로 가이네. 마세 마야 파나 좀 너희 마세 와서 din 마세 와서 마음은 좀 쫄리고 어떻게 분단이 서로 아리로나 하러 판승 쫄리고 또 진뭐 어서나 지금 럭카 가인다는데 만원 지금 어느 사이트 라인 동가게 다가이 설마든가 사마든가 마이승 다르다로 서로 탕가 해서 뭐라 어 서로 탕가 같은 그정 정부 살아있까 대충 그정 정시 와라 보라 마동고 넌 그 땅에 파야 그 땅에 마 파이 뭐 니는 뭐야 왜 정도더니나
파리 가리는 생그진 생고와라이 뭐라이 마동카 그러니까 그는 어라 감카이도 좀 부속라카 정와라이 뭐라이 동이도 랍그르 정뭐 도문 카이베데 누가 정 파이치와는 정 상가이 거 그렇게 많이요 오피스복 그렇게 먹고 거기 핸틀랑카 제틀랑카 테블랑카 사틀랑카 거리틀랑카 고삼지 그렇게 시곡랑 갔다나 시곡 이거 따라 먹고랑 탕바이까 땅 가시나 이거 좀 파리가이 가고도 심해요 삼몽랑에 먹는 거 랑에 그 뭐는 못 봐야 되니 이제 탕고 좀 파 빨래가 다 프로그램을 내리 탕바요 그 곰수바자고 나이 탕바요 곰수랑 탕바요 나이 탕바요 앉아서 그렇게 하는 나이 탕바요 뭐또 대충 나이 보니 아루는 뭐로 삭달이야 뭐 땅 배가 할까 지금 딱 말이 양은 다 암송 좀 혼나 하려 지금 땅 가이만 그냥 가이 블랑디다 너 버스 선 있으면 너 어느 사무 칼에 동만에 정도야 나 때로 선 있으면 지금 얼 가이 파 나는 제 어저께 사무 나프로 그 কোনো 도쿠멘 바 뭐해가 사무 나 나한 자카 도쿠멘 나 하장 동고 나 하리부 저마리자 동고 얼어 동고 볼만어 다고 딜리바부 동포시 야보 그러니까 딜리바부는 보레카이 니도 바부 파가 뭐 딜리용 탄가 다 완전 뭔가 악마야 또 뭐야 거는 탄가 나வும் 소바는 된 패다 애가 사고 따지 않까 그 따지 자기 집에 아무 동포가 좀또 너희마시 와서 딜리바부리 그런 거 좀 소리 동고 그 지금 또 허리 안 무대 마스 따지고 랑만아 공 마마는 랑 디셔리 그러디 까까는 랑 파서리 그러디 다다는 랑 하자리 그러디 그 지금 리월처리 라이마 동 가다 앞으로 가 다가 앞뒤 말이 안 가. 땅 앞으로 바로 마스 소리 동거 수도 존 줄아요 뭐너 다 살고 당시 지금 뭐는 기비 그런 탕바요 뭐 지금 북한마야 동물에 뭐 진짜는 보다 지금 어로 감카요 지금 건 서능 마마부야 산이 마마부야 딜바부는 제가 말이 파이 카베 바지 안농은 감카이 돈와는 지금 앞으로 가이 동고 그러니까 사사로 레골랑가는 노타와나데 버스도 가이 서 가이 동데 바부로 그리 사우보 아무튼 사겠다 예 그래서 바부는 비는 꼭 그나마 지금 가이 동고 그 먹고 같은 거만 가이 어라행 가버라행 가담 가서 삽시 말이야 잔이서도 잡고 갈리니까 라고만 통파리 씨는 좀 어카 가예 좀 방 발자시는 앞뒤 흔히 잡으니까 그 부속마야 다 가이바이마야 땀을 쌀 그냥 em nó zaga 한게 삼는 뭉이 동만에 어자가 그제 어느 동네 저런 동네 기가 좀 개선 문 그래 mana dokhol dakha khai dokhol dokholi to tan jang dokholi tongta 애니 뒤는 그 jaga 자가 dokholi 탕장내로 khai 가이다 oro kam khai ma no ni borok sata 대보라 앞으로 아우니 버는 기준이었다 정말 ga aur to no kijon ya jaga dokhol khai tani simi kijone kam khari tonta tam bagai hotak saklaya mai ya karjakna kono karon rotation bos সময় সিমি মানে bos হন সিমি যে আমো কি যে সিপিএম আমল তো মস সিপিএম আমল তো 2018 last পাইথাক আমনে পরে দে নাও সামমাই আং থাকা আমনে সকাকে সামমাই তো আম হাইদা না তুমি abuni sikang ro khai to thing mote thing choli to kam 19 কুড়ি রে ওলা বম হাই চলে 19 কুড়ি সন্ড তো 19 কুড়ি 21 22 앞으로 점에 mang noi 오바쇼 한가이 아울라 난국탕가 어때서 그 지금 마스마 발리야 제 생각 무슨 테스트 하고 지금 가파지 말이야 감리 바가 있다 지금 파이파이 나이 탕바요 먹든가 내 지금 나이 탕바요 너도 그래 가지고 따라서 쓰는 게 선이 저는 파이탕마이까 레스도 따고 쓰는 칸 파이탕와는 탈리 먹고리 타 탈리 바간지 무슨 나이나 지나로 나버라 바리 구리하고 먹은다리 구리시 무슨 발을 생랑 좀 말아 하게 딜레바고 동그로 nó ở phía sau mang người ta người ta ali đó 뭐 타이 살랑 하는 가리라 뭐 사시 할 말이야 아스는 무슨 리고 가리 나세리 가이 팔로 하러 가리 솔로 하자 서터로 하자 랑니로 허리고 앞으로 bus leke bra ru dro ha na 무슨 리게 busle horo 오고 어제 동네 번호 봐이다 버터마 봐이지 그 어로 가리 뭐 주의지 가서 가리고 나세리 jara khai ta a jaro to bolong khan no khata to na bolong khan 뭐 엄마 벌은 거 땅이야 동네 bolong ke na ke aro mane beton malia ba rang malia no khailia Khailia. ba kha thui tong ha 지금 다부터 110 딘 독동거 112 딘 독동마야 108 딘 독동거 그러니까 너 뭐야 시소도 딘 앞뒤만 다 용동거 근데 sala ke bus kari bro 살로까지 제대간도 200 200 대가 농하는 그래간도 jerega tong 그러니까 아버지 정말야 그 땅 파냐 age tamun ke sambu mai kabang painting tong 동거 아그 서 응고 된 버시스 딘 사비 딘 엉성 하야까지 하루
Oke ki ADC government na state government ni under. ADC government ta. ADC government. Amne ML rock ba MDC o jong MDC rock ba le kok to salai ke no malai do waisa suk office thang kok to salai ka jong direct office salai ka ta asuk lai sum me able Tam kogri norok salai pro direct ta ka tong sa khaya nung go wa ba mo dari rok dum ma ne hini jong na pur sai di hota jong bong sin je hajira din khaiman jodon bin aro ka go jo tum ka bujak tum o direct tar ke por to agur to la mana o main jaga ne mung ke tamo sobol jing hinja mo main jaga ni khai sobol jing jaga ta ge orsan bu mu khai to khai jing je rok sa block hundat tam bolo khai he ta ID bolo nanu সময় জায়গা তাবো রাংমায়া yang bo রাংমায়া ngai no samung khaimi yang ngai tabo klai tong hata klai tong bolo ya rang ni ba no klai chana nam le tui sin to nung tong ma ya Hezamar block ni under ta yom haina sa rot khajak rot tong kogun jaga rot ko me jaga khai ang khai sai ma su ga kuri na aur kuri mana bade te kiri la 2013 14 ro mane 14 15 khno ro kahano ka ham ke jo apro khoro bo kunai thona ri bo jin duty shimari mari jotton borong mari oi bo hotang ba bo hati basa ka tuka bo tasa ka tuka dili ba bo thake muti kalang suno a khoro thukai salo kam khai pai ya salo kam khai ne ke khoro thupa ya ta Kalau mau mana tu pura tipu tu naik kau. Tidak thona apa ke hangkai ko bni borok phai gunai sing ka ten din ka kam phai gunai ta ya ti ka sing mono nar to ni kun phon deng sa ba ja kun sing ya ngai ta ka muti sing sa ngai ta ka ngai to al sa ka srang ti nai rang bu ma yang ka ti mo to rang ma ka sing mono muti khai bo har ya no khla ri su ji khosai mano taba naw ni jaga anda sung na sinai nei na mod man man ang hai ka sai da na ka na ya ko nai ma khai sini jaga sung na sinai no ko ta khai ni am hai rong ni su sa ka na ni kai ko so na har ma ya ga mo ka kin tu department na me record ni ya ga tu ga chini jaga tu na har mo da record ni ya ka record ni ya ga chin jaga tu na chima so ga apur ga na har ma ya kin jo mai han cho chini no de bol manar pon to thang ka bo ga chini borab no ang kai sa to thar de bhai kai nok thigi bana ri klang na ni hin thamani thigi ka ka apro am tin kok sata sing jaga ni kok ka ga ta mi nong mo ra kon ni ko no rang di pum go phaya ga jaga na thina ga ba na har maya apte ta antima tong bezo khiklai tong khilai tan ka chama mane sipia ma amal to jo no do kaham apro ke mutam pti kaham no busy ba pe te ha pang phai ma ya golong ka o mo kisa no sta na ni ka kok nga mo sibla na aba hai apa mar ga sak thar le ya do ma tong te ta do mo phai ta mani ta kun juga sarkari record bukuri kita bukuri Atiro. enggak panel angkari nak maya enggak jaga nak kina enggak jaga benar maya enggak no ঠিক আছে